Bechiombe chama bere mi county ya Nyamira abo barase byumbe ao bechi cooperatives nigo mubasorero banyoro bokonyi bwechi mashini chioko gacha amabere echichimanyekaine buna milk coolers echo chirachi ko bakonya eri gutanga gusarika kwa mabere gento kiabere gekoleta sarenene mono guchiase abaremi asama tukamagega bagukwana aso musangerekano monene bwa baremi ase chirenene ya gesima chinga kichuko bwatuka milk coolers guchiasa abananchi abo batugete chiombe chama bere nigo morikyo botamba se wizara yobotugi Jonathan Mweke na boy oyo bwebwererani bwa mangana Stephen Isaboke ateba na nige serikali egendera tukubeka omukiasira chikubura chimiliki coolers chinde chinyinge erikuba konya abatugi bechombe abo bare ase ebyombe bechi cooperatives imeyorogongo rwagusi mubunge West Mogrango Stephen Mogaka na negati yabarayibaria bwekirana ase omusangerekano uyu moyega orawa nomoriki obotambe aze ewizara yetugo Jonathan Mweke noria bwobwerania Stephen Isaboke aseritko ria rero bwatoka chikura cha mabere chyo chirache kwene kinga gusarika kwa mabere ngo chigokiananiwa andemono ase county ya Nyamira yabeire magega ase oborendi naboigo oboremi bwetugo ya mabere ereta chino musani one mu PS Jonathan Mweke uyugo tenda mangana ichombe egere tara techikula chikonya mangana ya mabere abari abantu mwabera bantaba nene current kutwari mabera mangi chinderi to yuge chinderi mabera mangi sana agacha kasira ko batabwatenge kitoko bacha mabera hiyo lakini bona iga president Ruto akarenge linga ya tiga konye egere ana tebi chikula chichiko konya to gacha mabere egere twawoni tabu chisebusa mbale ingaba go kirenga mbuya mabera yacha mangana kula jacha lero kabisa ngoro kengo boko 500 na bei ya kahawa imeenda juu almost double kuhakikisha wakulima wetu kweli wamepata mapato ndio waendeleze maisha yao iende mbele. So we have very many programs for this government of ours. Kao kwana hekerekyo mo director o dairy board Moswati Josephine Omanwa nigarero bya bwabekirwe ne kyombeki kya mabere iri kwene kimuna county ya Nyamira nkobere bosio asoborendi obwo abantu baminto mbadabika chikure negenteki ya ekure ya mo 7 million twalete chikure isano tokuru tuwodi isano we are giving him awawe wodi we are giving him magombo we are giving Kebirgo we are giving Gestima we are giving Kineni we have covered 5 wards abalemi baminto bamuranche tikatuetome tokorobole mbwa mabere ekyaga ngombe wakonyale basamambi kwanyora mugaso kwanyora marago asensemo yo mubyaro gusi umurikyo botambe ase wizara yo bwerani Stephen Isaboke nigarere tene niemeroberi yabekirwe no muraibwenso Moske William Ruto anemono gocha soro ngorwa gusi because ekera konya mwana mabere na mwana digital to computer na mwana digital to connect into bionsi insena ko enraigo nadiga lenge ya moisonde na yurech para akabeka imene yakitari ngabere ne cheche ebintu mine ebira graphic ko enra Kenya yitegendera na mono ngakeromo county commissioner akwa negoro obomo unity especially mangana ya community yetu ntoe bagana because ya siasa gutamangana amasini ini tofuga terane to bahamo egere tokoye gitakieto na bana baitu asensemo yo mujumbe West Mogrango Moske Stephen Mogaka nigekerekia asabira abagusi gotiga kumwakira liyo yo muraibwenso Moske William Ruto eriyo baikirani wa magendro ao utware beta ya umuko omontacha go ongorago kuburukanya go sagana amayo sabere seyo nomoye walai itela bo majete go ngari bengi go na someti kunga bese nchiri kuogererwa boro bana yaba bunanchi ngwaja tota ya bese go soto yogerere gende atekana no mujumbe Stephen Mogaka ko base serikali nigereire obuyaretire hanene mono koreta chibesa gochia ase county ya Yubene waki my friend chibesa yenga kanda na CDF kwareta kiruto mukoro kani umane ni umane
omujumbe okugendereria ensi yaye mutwe n'oyo ogwita ensi yaye irabasorera bagusiaba watia besa na besa takotioka muntu besa tebwati bonyoko bwonde besa ya Kenya asere Steven Nyerikemune Ensoko TV Gesima Echiro Kitutu Masaba e county ya Nyamira.